BFM News. Police Report. Good morning, Idol Dennis. Please come in. So ano ba na yung drug suspect, iti natiri, hindi pakatusan sa drug bypass operation, iti pinaya, pinagsabitin iti PNP, iti Bago, Ilocos Norte, particular iti Barangay 4B, Aring Bago, Ilocos Norte. Si subject, si bypass, nga ni alias Chico, nga agtuloy ito patapulog at inem, dahil diniging partner, kaya naging si Dakamat nga barangay ni Chito, kaya aga nga napili, magayon iti pa naglako na, iti may pangarop nga droga, may isa nga plastichay, iti may pangarop nga nagatang, iti nagpamarang nga police buyer, iti retang nga operasyon. Iti inventaryo, nung kami iti PNP na halaking kuha na, iti may isa na 1,000 peso bill, dapat iti usar nga fake peso bill ng sa bypass money, ken 5 nga paket iti may pagurok nga droga, paglaban pa iti may sa improvised sa scooter, nga daan ti white residue, ken may sa pang yellow improvised sa sugar with white residue, agraman ti Techno nga phone, Android phone, Ingkasan na iti cigarette lighter, agraman ti masang black elongated pouch, naglaw ti nem, open, transparent classic sachet Idol Bernard. Dahil ito umabot iti 2 grams, at daan ti standard tag price, at 13,600 pesos iti balor, iti nasamsam droga, iti kot, pinatakamat at nga drug suspect, nga napakatan iti bypass operation. Napan, nagdagos ng ipilang reklamo, ito po nag-same PRA ng 265, kontra kini alias Chito, manikot ti barangay Aring Bago, Ilocos Norte. Kunati yung PNP, kabinulig na iti Pidea, amang monitor na iti adan iti pakinigan, iti dakugan panusar iti leparik na droga, iti probinsya ti Ilocos Norte. Dati lang, Idol Bernard, magditatang iti police journal na naawat manibot ti INPT o mas lain. Kaya ti masya nga pong sa Medical Man, adon sa update na manibot kini Idol Lawrence Martinez. Damag kailang manibot iti PNP, Idol Dennis Zanipio,